Já, þú mátt ekki gera mistök og skammastu þín ef þú skiptir skoðun. Þetta Keilir og Fagradalsfjall, þannig að svæðið hérna fyrir aftan mig er svæðið sem líklegast talið hérna á Þráinskildi og það að muni koma til goss eða fyrir eitthvað að gjósa, en það er ekkert að gerast ennþá. Og það er ekki það sem ég ætla að tala akkurat núna. Það er svolítið allt annað. Þetta er svona hugvekjublogg, smá svona vangaveltu vídeoblogg. Eitthvað sem ég er búinn að velta fyrir mig núna mikið upp á síðkastið og svo gott að bara tala það í vídeokameruna, koma því frá sér. Mátt ekki gera mistök, sagði ég áðan. Er það rétt? Ég veit það ekki. Í leikskóla, grunnskóla, framhaldsskóla, alls staðar kennum við allavega börnunum okkur hið gagnstæða. Við segjum, það er allt í lagi að gera mistök, biðstu bara fyrirgefningar, biðstu afsökunar og þetta reddast. Við finnum út úr þessu, við fyrirgefum þér. En erum við alltaf að fara eftir þessu? Ég veit það ekki. Ég held klárlega ekki því ofar sem við komum í samfélagið. Því meira ábyrgandi sem fólk verður, því minna eru tilbúin virðist vera til að fyrirgefa þeim. Tökum stjórnmálamenn sem dæmi. Við búum í samfélagi sem það er ekki séns að stjórnmálamenn biðjast afsökunar og það er ekki séns að við fyrirgefa þeim heldur þó þau myndu mögulega gera það. Við krefumst strax afsagnar og fyrir vikið viðurkenna þeir aldrei neitt. Og við erum einhvern svona furðulegum vítahring þar sem að stjórnmálamenn segja alltaf ekki séns og við segjum alltaf þú gerir eitthvað af þér, náðu þér, þú átt að segja af þér. Ég veit ekki alveg hvað við rjúum þennan vítahring en það er absúrt að við höldum á sama tíma og kvörtum á sama tíma við því og erum á að hissa. Af hverju fæst ekkert hugsjónafólk til starfa í stjórnmálum? Ég meina, come on, mér dytti ekki í hug að fara að vinna á svona starfsvettvangi nema ég vissi að ég hefði einhverja aðra hagsmuni. Ég væri þetta basically bara til að passa upp á starfið mitt sem ég ætla mér að taka við þegar ég er búinn hérna. Þá get ég sætt mig við að búa að lifa eða starfa í svona umhverfi. Ef að það er raunverulega eitthvað annað sem að ég brenn fyrir heldur en það sem ég er að þykjast að gera hérna. Ja, þetta er svona vangavelta sko. Þetta tengist pínlítið þessu með sko, það sem ég held að á ensku heiti fundamental attribution error. Sem gengur svolítið út á, þetta tengist því allavega, ég er engin sálfræðingur, þetta er einhver þeóri á sálfræðinni sem gengur út á það að við erum, og sérstaklega þegar fólk er fjarri okkur eins og opinberar persónur eru, það er fólk sem við fáum að fylgjast með gegnum smásjá en eru okkur í rauninni mjög fjarlæg, að þá erum við óbúslega tilbúin til að svona segja að þau mistök sem þau gera, gallarnir, tengist persónubrestum þeirra. Því nær okkur sem fólk er, því líklega erum við til að sætta okkur við það eða stinga upp á því eða búast við að þetta sé nú sannlega aðstæður sem hafi haft einhver áhrif. Þið vitið, hún Guðrún hérna á Alþingi, hún er þetta bara fáviti. En hún Gunna, vinkona mín, nei, það er nú eitthvað komið upp á, skilur við. Það hafa verið einhverja aðstæður, hún er lent í einhverju atburðarás. Hún Gunna er bara ekki svona manneskja, sko. En hvert er ég svo að fara með þessu öllu saman? Jú, ég er að velta fyrir mér mjög svona drungalegri vangaveltu sem er hnignun og hrun samfélagsins. Áhugavert, ég held við veltum því ekki fyrir okkur dagsdaglega. Ef við horfum aðeins aftur í söguna, þá hafa þetta risið upp margar stóra siðmenningar manna, en það vill bara þannig til að þær hafa allar hrunið á endanum. Og merkilegt nokkuð að maður svona aðeins kíkir ofan í þetta núna aftur eins og ég er ekki sálfræðingur áðan, þá er ég ekki sagnfræðingur núna. En það virðist einhvers vegar vera svo að þessi samfélag þau hrynji alltaf innanfrá út af einhverjum innviðabrestum eða hugmyndafræðibrestum eða falli einhvern veginn hnigni út af eigin þyngd. Þó að utanaðkomandi þættir hjálpi stundum til þá eru þeir venjulega ekki aðal orsökin. Það sem ég hef áhyggjur af núna er að mér finnst ekki vera bara teikn á lofti heldur bara mjög sterk merki það að það sé margt í okkar svona þessari vestrænu siðmenningu, evró-amerísku siðmenningu sem við búum í hérna, við allavega hér. Sem sterk merki það að sú siðmenning hún sé á niðurleið. Og hvað er ég að tala um? Jú, við erum til dæmis að sjá þessa svakalega víkkandi gjá sem er að myndast í samfélaginu milli ólíkra hópa, milli ólíkra skoðanahópa. Og svona öfgarnar sem að þessir skoðanahópar virðast vera farnir að standa meira og meira fyrir. Það er svona frjálsræði eða íhaldi eða hvað við viljum kalla það. Þetta er ekkert endilega hægri eða vinstri en þetta eru með og móti ákveðnum samfélagsumbótum og svona. Og við erum að sjá svona ákveðið afturhvarf þegar kemur að vísindahyggju og rökhyggju og ýmsum hlutum. Og ég held að því miður þá sé mikið af þessu upplýsingabyltingunni að kenna.
mikið af þessu internetun að kenna eða því hvernig við höfum notað internetið, samfélagsmiðlum. Við erum að sjá að það hefur orðið svona ákveðið afturhvarf í svona, hvað kallar þetta svona intellectual debate, í svona rökræðu í samfélaginu. Við erum orðin svo svakalega athyglisgjart. Við notum svo lítinn tíma í annað heldur en bara að horfa á fyrirsagnir. Þið vitið, þetta örsnöggt, sjá, læka, kommenta, svæpa, 10 sekúndna story á Instagram, næsti. Og ef við spáum í það, nú erum við búin að tala mikið hluti eins og hjarðónæmi núna síðasta árið og eitt af því sem þegar maður fyrir að velta þessu hugtaki fyrir sér, eitt af því sem internetið hefur gert að það hefur eyðilagt hjarðónæmi gegn heimsku. Ef við spáum til dæmis í það fyrir tíma internetsins, ef ég hef labbað upp á þér og sagt, heyrðu, ég alltaf inn að spá í hvort það geti kannski verið bara að jörðin sé flöt. Nei, þá hefði ég rekist á svona veggheilbrigðrar skynsemi alls þar í kringum mig. Fólk þið vitið sem var bólusett gegn svona vitleysu og þau myndi bara segja, Ívar, nei, jörðin ekki flöt, hættu þessu kjaftaði og snúður að einhverju gáfulegra. Og ég hefði bara, já, ok, sannfæstu það að ég hef rangt fyrir mér í þessu. Núna aftur á móti leyfir internetið mér að hoppa yfir þessa ónæmu í nærumhverfi mínu og finna hína vitleysingarna þarna úti hingað og þangað sem haldnir sömu villu og við myndum okkar svona bergmálshelli þar sem við getum farið að tala þessa hluti og svona viðhöldum þessum misskilningi okkar eða þessari fávisku eða hvað við höfum kallað þetta. Og þetta sem ég veit ég hef talað þetta áður að sko við verðum, þetta var löngu síðan var ég með eitthvað vídeoblogg þetta sem ég talaði það við verðum að læra að hlusta á hvert annað og svona og ég veit ekki, þess að ég talaði áðan þessa gjá sem að myndast á milli fólks og þessa yfirborðsmennsku í allri umræðu að sama á við þegar kemur að sérstaklega einhverjum einstaklingum sem tala, þegar kemur að hinum málstafnum sem ekki þessi málstafi sem ég þykist tilheyra í mínum bergmálshelli að þá lendum við því að ef að rangi aðilinn virðist til að tjá sig eitthvað þá ætlum við ekkert að hlusta á það sem viðkomandi segir. Við nennum ekkert að fara dýpra, við nennum ekkert að kafa ofan í það sem sagt Tökum einhver dæmi, til dæmis einhver umdeildir aðilar á einhvern sikkur á vængnum. Við getum sagt, tökum til dæmis Hildi Lillendal, ég er ekkert að hjóla í hana, bara tek hana sem dæmi, hún hefur verið milli tannanna á fólki sem svona talsmaður, sannlega frekar svona harðs feminisma og það alveg fullt af köllum með minnumáttakennda úti sem get ekki heyrt minnst á nafnið á henni. Ef þetta var eitthvað sem Hildur Lillendal sagði, þá bara getur ekki verið neitt vitið. Ég ætla ekki að hlusta, la. Á hinum vængnum tökum einhvern veginn svona, hvað er Jordan Peterson, kanadíski sálfræðingurinn, sem hefur talað svolítið fyrir svona á móti feminisma, vissuleyti, og fyrir svona einhverjum karllægum gildum og ég nokkuð viss og hef heyrt í ansi mörgum hörðum feministum sem að detta í nákvæmlega sama gírinn. Sagði Jordan Peterson þetta, það ekki séns að ég ætla að hlusta á hann. Þetta svolítið hættulegt. Þetta hvort ekki einstaklingar sem ekkert vitlausir og það hlýtur bara að vera, það segir sig sjálft, það hlýtur að vera fullt sem kemur upp úr þeim sem gáfulegt. Og þetta það sem ég hef áhyggjur af. Við erum að skiptast í einhverja fylkingar, hugmyndafræðileg uppbygging samfélagsins einhvern veginn, þessi hugmyndafræði allavega sem að okkur finnst mikilvægt að samfélagið byggist á, okkur finnst mikilvægt að lýðræðið og lýðveldi byggist á, þetta samtal, þetta vitsmunalega samtal, þessi skoðanaskipti, það er svo mikilvægt að þessir hlutir fái að lifa af, að við tínum þess ekki niður. Og sennilega versti parturinn og einn ljótasta öfgamyndin sem við sjáum af þessu meini þessi svokallaði cancel-kúltúr. Og nú er ég ekki að meina að það ekki að refsa fólki eða fólk ekki að fá, fólk ekki að finna fyrir afleiðingum gjörða sinna. Ég er ekki að segja það. Hvorki þeir talaðu stjórnmálamenn áður frekar en fólk sem lendir í einhvers konar hlutum tengdum cancel-kúltúr. En það svo hræðilegt að hlusta á það að við erum með heilt samfélag sem í einhvers konar svona réttlætisbræði úr sófanum heima hjá sér ábúðslega tilbúið að horfa á einhvern einstakling sem gerði mistök og eflaust þarf að greiða fyrir það að einhverju leyti en ætla sér bara algjörlega að níða þennan einstakling niður. Ítum honum bara út af sjónarsviðinu algjörlega. Einhver átti slæman dag, sagði eflaust eitthvað, gerði eitthvað miður gott. En þessi virði til dæmis eða eðlilegt að viðkomandi bara missi lífsviðurværi og allt þetta fyrir vikið? Ég veit að það eru til alls konar tegundir af cancellation, fólk sem gerir misslæma hluti, en mér finnst því miður viðbröðin oft vera úr algjör samhengi við brotið í flestum þessum hlutum sem maður er að sjá. Já, þetta bara svona, ég held ég sem búin að koma þessu frá mér. Þetta svona, fargi af mig létt að fá bara að segja þetta uppátt. Berjumst fyrir
samtalinu, þið vitið, berjumst fyrir rökræðu, berjumst fyrir því við byrjum virðingu hvort fyrir öðru og leifum hvort öðru að hafa óvinsalega skoðanir. Það allt í lagi þó að Gunnar eða Jón þarna úti hafi aðra skoðanir heldur en ég, svo lengi sem þau ekki að láta bitna á neinum öðrum. Og ég ætla þá ekki að taka Gunnu og Jón og bara henda þeim alveg út af kortinu fyrir það að hafa einhver rangar skoðanir. Ég ætla bara að reyna að lagfæra málið. Því það hjálpar okkur heldur ekkert að bæla þessar skoðanir niður undir yfirborðið, það sem það fá bara grassera og valda því að menn svo verða kosnir forsetar. Þannig að við erum vakandi, einhvers staðar var Price of Freedom is Eternal Vigilance. Hljómaði óbústi fróða en það er klárt að þetta satt. Jæja, það ekki ennþá farið að gjósa. Ég ætla að ljúka þessu rant-vídeobloggi mínu. Ég hugsa að það sé enginn sem hefur ennst í gegnum þetta og ennþá að hlusta. Ef þú ert ennþá að hlusta, kommentaði þá ennþá fyrir neðan. Endilega fyrir neðan. Næst ætlum við að kíkja á svolítið spennandi dót sem að ég ætla að smakka þegar að nálgast páska. Við förum aftur í einhvern svona svipaðan gír eins og við gerðum í desember, svona smá dagatal. Sjáumst næst.